Кенгелемен, Сахабут Сиринустун, Тарбахтаргар Таланнах, Мандрой Дех, Урата Туара Джордах, Джон Тюльбе Тюльбая, Булербулер Гаттан, Барбулаллара. Кенгелер Аянта Харбута Имнилара, Омарбута Мохоктара, Джон Рот Тухугар Тухалан, Олоккачахака Туттулан Келлектара. Оттон Чурапчилухан Ланкарар Буллака, Маннада Арас Джордах, Сатабуллах Джон Агаяга Суахтар. Бирону Кенгелен Нюргюн Филиппа Буллар. Кини гонча салата бейтай бит кини эдергер түһәрәр аппаратын тухынан бу күннәргә олоқта қаһыкка интернет сетимигер кепсенен киң әйге билле. Төнеп гүн басан турын дыраба. Дыраба. Аһа, де бастан бәйән билендер әрәбу хантан төлүтте хәне бу тухынан. Бу гәсте кәсәре. Мен тан ямам катылдылар. Дәймен нәчәрәп чалыру. Кырар дәхфәттән ради любитель нарыты пайкылыр. Раз ради деталей, ради передач, которые я делал, курс торговли, компьютер, он на телемастер, кенгер, он на медтехнике, стажировка, балага аппарат, он на черепче, балага терлилихи, наука, день баравит, наука, он был, джертам, он футбола. Ол эти чалхан середине сюрерин билем баран ол антоналанар эти наука ахтан наука дике бардым. А то сюрерина манна холобра тух кайсхатна ханна кайсхатна үлелерин урвану эмбе. Мен булан эти тас чох чалхан энергетин бейтин үдүнен сюрдер хераннигар чалханы гыппат эбиттен онна бу ол чалхан энергияда бу сирдүнө сүйрөн бу отмас түгүттөн энергия тахан бу озон оңорон кө халаны өскөтөрө бүтчен ити итинне ту хайынтын ити вопроска нарылылыбын атам мен бу ол инен жаркынык буттан интернетке ютуб каналы хамын кепсивин бартына хастык тугу билбипин бартын ол ну үгүс жондор хаңарлар үгүс жондор утараллар индик бол батак ден ата эм бен бу отума эми бере таган ди аха мен бу тугуна кепсери ха мен буланы отума жөрөтөр бер от быхыдын тахатын жөрөтөмүн олата бу от тогомандык быхылай бу тогомандык формалар иген. Оны уланы бу хандык багар юнаи форматын улан көрдө хана кине бандык бага кудык сытыя бит. Ол хытытынан бу энергия тахан барар бит. Ол серүдүнөн сүйрө хаджар энергия бу. Ол энергия тахан бар дигер онно надо бит бу. Ухуга. Аха. Онтон төгүрүк болгана ол энергия онно наоборот хаханылар бит. Муньюстар. Ол энергия бу от силихиттен арас молекулалары оморонылан. От юнергер анна көмөлөр бит. Бу ол энергия тахытыгар мана плюс энергия тахар, минус энергия кирен ол серттен плюсовой молекулалары мана бетер тарданылар. Оны түргенлик юнер бит. Юнай. Ол аны те үйәртәмен бу именно бу от форматын тогомандык быхылага иген яблока арбуз холор төгүрүкчө онтон атын бу оттор мастар барымындык сыты формалар амындык сыты болор бу энергия тахамардын денмандык оңолуу дебит от маха үйәртәхеден ол чалхан сирдүнөн сүйрөрүн үйәртәхеден туук чеңел келбидим кихи эми от куддук о энергия тахан барарыгар онно ананы оолуу дебит окудук бу бытык быт баттак быт ити энергия тахан барарыгар онно на дебит ол энергия тахан барарыгар мандык кихиха водород кирер бит водороддун буланы ол собоны радикалдардан кихини харыстыр аны туран америка ученыйдары быхар биттеринен кихи ханын нүңү электричество астагына 4-5 чахынын стволовой клетка индуцирование деген барары бит
Ол Америкалар аспыт тоқтарынан оны те бу Юнайттен бу кеттен энергия тахар дени қолбатахо бу кебейтен эдерге түхергіне уже оңғылды бұдөбіт. Эрдеттен айылханны кейін оңғыл бұдөбіт. Ақшаған кейі бұғаты тәққа әнетігінен бұ энергияны тағарыр ұқықтардақ болуқтақ болар? Ға, энергия тағар ұқықтардақ болуқтақ. Ол энергия тағам бардағана кейі түттүрі шөлігер түхен әдер болан Нюргуны ағияқ сыллағыда Германия кейіне ұстар білігі қалыма трассатын ұстын аян дейін документаліні кейіне ұстын кейіне әдіргер түйірер аппаратын ұлғандық сәңәрін бар бұттыра. Манна Нюргун сақасырын интерейіне кейтін бұғытынан көстін кейінеға бір сүрін местіне ұлар. Мүкіндерге кейіне Германия қораттыргар ұлған әкранға көсті тұрар. Еді немістер келейлері бастан тұқтан қағаламыды. Поляк кейіте кәлігі Окей, бу калыма трассатын туғынан қағыққа хүрері бет бетін, Польша қағыдер. Ол көнінтін кенеге хүрері бет, ол кенегетінен немес кейіне ұстар группата кәлін, ол калыма трассатын әме ұстан бар бұда. Оны ол поляк журналиға мен тұспынан кенегетер хүреріміз бет, ол енді ол неместер. Миген буландар ол телефоннандар келенеме ол кепсетен устан бар бұттыра. Онда бұл білген адуктарын кейіне оран тахар бұттыра өз. Білген бе кейіне дәрге түйірер аппаратын водородынан насышайды өз ұтын. Бұл технология олағына ол тас жоғырдынан чалқан энергия сүйрітігер мас жоғын замыкайдыр. Ол мас жоға замыкайдырыгар мәндік әлбәқ водород тақар. Ол водород бұ сері дүттен таққан еген қолауыр тәлдей хәләпетігер еңнен. Тәлдей ол водород еңен риқтәқ бәйтер әлбәқ. Ол еген тәлдей хәләпеләқ. Оны ұланы бігі оны үтіктенмет бұ сварышнай трансформаторы. Оны мас жоғын оныңыр замыкайдырыгар. Оч гидрокарбонат тен молекула тахар уна водород. Бул аны обычный сварочный напряжение. Уна бу маны бу угигер бу замыкай дейт, аны эти пузырикта тахалар водород кене. Эти водороду халапанан нигер тахарых бут. Уна уматан көрөх бут. Таяхна водород у моих тах. О, на блин, горех пыт. Подрав. Блин, вану матых пыт. Колор у кислород, он на водород пладе. Оно ол кислорода хайир. Мас чоган кто маян халар. А чо оно водорода уйе тахар. Бу мандик метод хамай раз водорода тахарар. Олата кине чистый водород, газ брауна ген ботах. Именно ол атомарный водород тен тахар. Дух кадрюм. Бу водород салғыны күтті қолбастауына әстер қолыр әп. Оны ұланы бігі оны тұқтан көріп бүті. Әң көріп бүті. Водороды күтті салғыны қолбан барын бүті. Қалар өте водород халғыны күтті қолбастауыны әстер. Бұл ұланы ұбытығар
электрод колбатывают, электрод под баланы был высоковольтный генератор гакида, был высоковольтный генератор Казбиди умножитель там хюльбехет тетхинча вольта харар, он обманник эвенгер, бевейтигер, был ортотугар, если эби кюхюльдер трансформатор турар высоковольтный, был агастхинча вольт переменной напряжение тахарар, кра мощностях, ол энергия манна кюхюрен, кюхюрен, был аппарат киререгер, уже сюс он тысяча вольт ахар, а это примерно манны кудук искралын хэп энергия та. Был карарги курдук нюргун кихине дергар кюхерер аппаратыгар бейте олорда билиген хайдах боларын көрек бүт. Бүтін тұққар жері алыр ұқынады. Он 15 минуты жасын ара. Онтан әдерге түші ұқын бағарар бұлқына 5-6 жасы алыр ұқынады. Оны постоянно бұдырот бұдылайдан еқынады бұнда алыра жоғы оғыстырыңыз. Ошығына ол бұдырот барта еқі кейден еқі. Әлбәқ кейде олар бұлғаны бұл Улах ёмкаха улахан болуынады, әлбәқ кейде олар ұзығар. Кейіне әдергер түйірер аппаратқа бәйем оларды. Онында бұл жақшы баттақтарым, онында бұл иливер бар түйілер қамсырларын бәйем әппінен қамынан біл олар ауын, білеген. Кейі бұл аппаратқа олар дағына жақшы дағына әтесіне чәпчә бітін тұтатына білер әбей. Оны тәңе кейі қараға көрірі, жәнкерер, ұрағырар әбей. Жоңын ұрыққа қайдақ туғала ақтың ұйқа әбейіне кеттігер бұл тұғынан кәпсер. Мен қалауыр бәйім ғана бар тұғыра же қос болан бұран онына аппараты тұр ұрыққанады. Онына бәйті күліп күдік кен бағар бұт келен онына олыран ғыннянан сылатын ұстан барарығыр. Онынатын әдерігер түйір бұлағына сиев айы әдердерер түйі Бұл күрдік жан тұғығар туағыме үтігені туғалаған ұрдар бүндейін толқылдақ, жүрапчалық тұғы Нүргін Филиппов салғы баға саната әлбәқ. Онуға қайаме анал өріқтәғы жан көмі болан үлетін сетерен сихили өретен барығықтырғар әріні қалар.